Thansa khlai, chini borokno chwng nai. Wngla khana sogwi sinai, dara no dai hambai. Thansa. Thansa. Hambai Ambassa Police, norokno bo. Soban kobol tamo siyo tong kaisa saimaya, thakote buk song. Phaimani kama khlainai. Chawi kaham kwrwng khlai family no mwthang bagwi but mang kwthwi tak report niyan simini sa thuya chaya karwi. Postmortem wngwi tong bisingo wngkhe bisingo tak postmortem. Khulumkha takhuk tei bukhuk song, norok to miya phuru ani channel o video kaisa nuk mankha na. Je chini takhuk masa langma chomani Bangalore o. Chwng miya sapung bono twinai police station tongmani, police station kam paikha. Tini khlai haino hai tabuk almost 2ta tamwi tongo chwng achuk laijak hospital o. Mortuary. Bini postmortem wngwi tong bisingo, wngkhe bisingo tak postmortem choli tongphai bisingo. Yang bisingo bini postmortem choli tongo. So, paikha khe bondo hwnna chini ambulance ready, jotono ready, jotono hambai, tei kaisa haino hai ma rw ang je chini takhukrok, borok miyan simini chaya nungya karwi, mutri kwrwi. Aswk kosto khe tei borok tong, borok kwbangma tong, kengra aswk laijak. So, abono sana muchungo takhuk tei bukhuk song je phatrasa tongnai rok, norok wngkha tabuk chwng Tiprasa bai Tiprasa hinwi sinijak lai manla kaisa. Tak bo langma chakha bini mang kwthwi khe bo nogo sogwi o. So, norok je kwrwngjakya tongnai rok phatar haste o, please norok chwng bai kwrwngna try khai di. Chini NGO, chini Tipra People Foundation NGO join khai di. Bwskango saboni buphuru bipod wng, saboni tamo wng, kunu saimaya, bipodni kunu swijak kwrwi. So, aswkno ang tabuk video nwng kunu sanda. Hambai nai tongma bagwi, hambai chwngno logi rw phainai jotono. Takhuk Kaloi Chand Tripura to langma cholangkha. Tabuk bini formalities khainani bagwi chwng phailaikha chini logi. Kwbangma chwraino tongo Ambasani local borokni parani no. Hwnkhe kha khammani kok to obo to saimano rang rok to biyal nangjakno. Haiphano jeske phano arrange khai, manage khainai rohorna ni bagwi chwng chaitogwi tongo tabuk phano. Tabuk phano rang to completely kaya, kao hwnwi saimaya kho. Haiphano chini director bo chubai tongo. Tei chwng khwnai mankha aroni local MDC, MDC nongna bwle? MDC sir bo chwngno chuba hoka. Tei ambulance aroni Agartala ni hoite bini resident jora rohornai hwnwi bo khnakha. Hwnkhe abono tabuk chwng oro pailaigrana, pailai pai tamo wng sok olo sai tei waisa tei kaisa video khai sapai ano. Tei video no headline continue nai tong norok bwskango nwng kunu sanda. Tei kunu sanda, maya khuijak. Maya khuijak, borok lengla baijak. So, haino hai hambai Ambassa police no borok chwngno aswk khlai help khlaikha, borok cooperate khlaikha, borok jesa je formality tongmani, documents rohor nangmani, authorization letter, borok immediately khai rohorkha. Hambai Ambassa police, norokno bo, naitokni bwskang kono bini body thangphuru tei waisa phunukano. Tabuk finally paikha chini kam. Phungo chini breakfast wng khlaijak, aswk khlai bwsa kosto manjak. Mang kwthwi tak body twi twi wng sok paikha. Bini ambulance ready rohorna bagwi. Wngkha chini sok paikha tabukno rohor chini. Ambulance bogwi tongo rohor chini bagwi. So, takhuk tei bukhuk song haino hai imwtwi video no to swnamma muchungya kha duwine ma swnamwi tongo ang e video no. Chwng chini je borok rok chini takhuk bukhuk no jotono sana muchugo norok kisa nai nugwi nai tongbaijadi haino hai request khai norok nang jotono hambai. Cherai rok miyan simini sa thuya chaya karwi nai kosto khlai chwng. Khana sogwi Agartala o tini chwng koironi shift khai tongo. Jotono hambai. Aga chini takhukni Bangalore phaimani kama khlainai chawi kaham kwrwng khlai family no mwthang bagwi but kha dowi tongo tabuk bono chwng ambulance o boksai bini mang kwthwino rohorma tong. Soban kobol tamo siyo tong kaisa saimaya thakhuk tei bukhuk song. Ekano chwng thansa khe tonglai nango, baksa khe tonglai nango, walaiya bulaiya karwi. Hambai. Tei waisa haino hai jotono chini team naibaidi. Chini gururok. हाँ, उठाओ, इसको उठाओ। Okay, wngla khwna sogwi sinai Agartala o, 12:30 tei 1 jora o je parani nang bono yachak phainai rok je phai tongo baidi. Jotono hambai chini Tipra Global Foundation no kha bai hambai. Chini director, founder and director Dinesh Dara no director no hambai bo aswk khe support khe tongma bagwi. Tei je chini team tongmani chini Tiprasa rok norokno bo kha bai phili hambai maya phuru eklam chwng thansa tongma bagwi bwskango bo chwng chini borok rok kunu jwngjal kwlai kha khe kunu kosto wngkha khe chwng eklam chwng thansa khe chini borokno chwng nailainai thwiwi bo thangwi bo kosto wngwi tongwi bo jotono hambai. Tiprasa thansa long live. Hambai. Hambai, hambai. Thansa. Long live. Thansa. Long live. Thansa. Long live. Joto Tiprasano khulumkha, hambai.